Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketika ada seseorang mengucapkan salam, "Assalamualaikum," ka'dinto kalau diterjemah, Moghâ-moghâ ajunan sadhâjâ èpasalamet sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentu jawabannya harus yakin, tegas, dan kompak. Waalaikumsalam. Èngghi, Kèyaè, moghâ-moghâ padâ èpasalamet sareng Allah. Kegiatan di masa pandemi Covid. Tidak semua kegiatan itu dilepas begitu saja. 2 hari yang lalu, kaulâ gagal pengajian di mana, Jenggawah. Di Balung juga masih belum mendapatkan izin, Jember. Seminggu yang lalu, kaulâ ka Madhurâ, dua lokasi gagal, Gepora Sumenep. Tidak mendapatkan izin. Artinya apa? Sampai saat ini virus corona itu masih ada. Oleh karena itu, maksud dari new normal, normal itu artinya kegiatan aktivitas bisa dilakukan dengan protokoler kesehatan. Ponapa new barunya itu apa, Kiai? Pakai masker, social distancing dijaga, ada tempat cuci tangan. Dimma tang masker ma' ghâgghâr la tadâ'. Coko' ghellâ' amaskeran pas èlang dâ' remma. Artinya apa? Sombong ka panyakèt ta' ollè. Tako' ka panyakèt ta' ollè. Urusan nyabâ, urusan Allah. Saya pertegas lagi. Tako' ka panyakèt ta' ollè. Sombong ka panyakèt ta' ollè. Tapè urusan erruh, urusan Allah. Kalau saya perjelas lagi, sebelum ada corona di Indonesia, ghulâ tanya ka sampèyan. Bâdâ rèng matè napa bhunten? Oke. Artinya, bânnè ghun pèra' corona penyebab kematian. Sè palèng ceppet ponapa, Kiai? Tapor kèlap matè. Nyongsang ka songay matè. Èkennèng setrum listrik matè. Lah, yang bagus bagaimana, Kiai? Payakin bisaos, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil." Pasrahkan kepada Allah. Tako' ta' tako' mesti matè, Pak Guru. Ghulâ bân sampèyan sè odi' hanya menunggu giliran saja. Kematian pasti akan menjemput kita. Sè bhendher dâ' remma, Kiai, berbuatlah baik, segeralah istighfar kepada Allah atas dosa yang kita lakukan, agar tatkala kita kembali kepada Allah, betul-betul menjadi orang yang mendapatkan maghfirah dari Allah. Ayo, sekali lagi saya ulangi ngolok salam nih, pakompak. Terpadâ èpasalamet sareng Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Coba treble-nya dibuka, Mas, volumenya dinyaringkan. Panyaman la pokokna. Mon jhâ' engko' sè neng jârèya, bâ'na sè pidato marèna. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, baguslah. Beri teh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi ahalla lana nikaha wa harrama lana sifah wa au'ada ilaih. Al-qail fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja Litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa tabi'it tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Hadratal kiram, sadhâjâ para kèyaè, sadhâjâ ghuru ngajhi sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, segenap jajaran pemerintah setempat, terlebih kepala desa beserta perangkatèpon, sahibul hajah, Bapak Suharyono sekeluarga yang tentu malam ini cukup berbahagia. Jami hadrah, apanya? Al-Fatah. Bân masih tang santri, coba. Malik mandelik kan kok ngabâs tang. Nunduk ra mon ngabâs engko'. Iyâ, enjâ' ngabâs, iyâ, mar nunduk malolo. Yang saya banggakan, Jami Hadrah Al-Fatah, hadirin kaum muslimin, para undangan rahimakumullah. Bersyukur kepada Allah, malam ini kita dipertemukan. Luar biasa kemasan acaranya, walimatul urus, resepsi perkawinan dari mempelai yang saat ini ada di samping kanan saya, Saudara Muhammad Ali Sobri, pakai baju putih, masker putih, bener, Pak, ini ya? Melati putih, tanda kesucian mereka. Beserta pasangannya, Saudari Siska Purnamasari, yang walimatul urusnya luar biasa, bertepatan dengan 17 Agustus, kemerdekaan Republik Indonesia. Luar biasa. Para hadir, berbicara tentang kemerdekaan dulu, Cong. Indonesia itu merdeka bukan karena senjata yang ampuh. Makanya jangan lupakan sejarah bangsa. Dalam Undang-Undang Dasar 45 dinyatakan, berkat rahmat Allah yang Maha Kuasa, Indonesia menjadi merdeka. Ahli strategi perang mana yang berani taruhan? Mobil tank, bom, amoso dengan bambu runcing, dan itu senjata orang Indonesia. Perrèng rowa sè ètajemmin, amoso motor tank, mennang Indonesia. Kan bâk la ghilâ perrang, rè. Makanya diakui betul. Kenapa, Kiai? Karena pejuang pada saat itu adalah orang-orang Hizbullah, orang-orang yang dekat kepada Allah. Jenderal Sudirman itu, Kiai, saat mencapai kemerdekaan, TNI belum ada. Baru saja TNI peresmiannya. Pangeran Diponegoro itu kiai, termasuk juga Kiai Hasyim Asy'ari, Kiai As'ad Syamsul Arifin, gelar kepahlawanannya bhuru èaterraghi bân Jokowi. Padahal perranganna sabbhân. Penghormatannya, gelar kehormatan pahlawannya, bhuru èaterraghi. Jadi pejuang dulu itu para kiai, Kiai Hasan Sepuh Genggong, Kiai Zaini Mun'im Tanjung, dan seluruh para kiai. Nèka berjuang untuk meraih kemerdekaan. Ma' bisa menang, Kiai? Kekuatan doa. Bânnè ghun pèra' perrèng apa sè bisa ngosèr Bâlândhâ? Kacang hijau. Arta' ro. Ketika dipegang oleh Hamid Hasbullah, ketika dipegang oleh Kiai As'ad Syamsul Arifin. Arta' rowa mon ètegghu' para wali-wali Allah. Dijazah dengan bacaan Hizbus Syakran, Hizbun Nasor, ètapaèn, èpasaèn. Tatkala Belanda datang menggempung pesantren, hanya dilempar kacang hijau, Èlempar ka Bâlândhâ, seketika kacang hejo itu menjadi tentara-tentara kecil yang menyerang Belanda. Kacang bisa dhâddhi tentara, arta. Arè mon tegghu' rèng wali. Coba arta bâgi ka rèng Paliran. Campor ghedhâng, ghi, Pak. Mon ta' dhâddhi kolek, jhâ' ngoca' engko'. Makanya jangan abaikan doa. Setiap kegiatan-kegiatan pasti akan ada doa yang dibaca. Walimatul urus, sholawat dibaca. Mèlang arè, sholawat dibaca. Walimatul aqiqah, nyalameddhi compo', semua dibaca doa. Kenapa? Karena ad-du'a silahul mu'minin. Doa itu adalah senjata bagi orang, senjata. Jangan abaikan doa. Mon ghun pèra' ngambuwâghi otek, cong. Ngambuwâghi tenaga. Dhu sapa sè terro rogi? Jhâ' kabbhi orèng terro ontong. Ghi napa bhunten? Tadâ' orèng terro rogi. Tadâ' orèng terro palang. Tapi kenyataan hidup, Pak. Ontong bâdâ, palang bâdâ. Ghi napa bhunten? Kabbhi terro soghi, tapè sè malarat pagghun. Apa terro malarat? Enjâ'. Mon karep padâ. Tapè takdir sè ta' padâ dâri Allah. Mon can karep abâ', wallahi terro sehat kabbhi. Nyatana rèng sakè' bânnya'. Apa sè sakè' terro sakè'? Enten. Ada kekuatan di luar ini. Kekuatan siapa? Yang mengatur kita. Allah. Karena Allah, Pak, sè negghu' ghulâ bân sampèyan, jhâ' bong-sombong ka Pangèran. Otek jiyâ kèbâ sojud. Tanang jiyâ pagâgherra', kèbâ takbir, ah. Kèbâ asholat. Jhâ' ghu ma' ngarè' malolo. Celleng adâi rè celleng bân abhâjâng. Pabânnya' ngala' wudu. Sembhâ Pangèran payakin, "Ya Rabb, abdhina ta' ngakan, mènabi ta' kèng karna kobâsana ajunan, ya Allah." Kèbâ ngala' wudu, kèbâ sholat. Jhâ' bong-sombong odi'. Makè la saso'-hoso' sampèyan abhâjâng, palèng sè celleng dâi nèko. Tapè ma' bisa orèng rè ta' bisa. Padahal subuh nèng du raka'at. Èlakonè, wallahi ta' sampè' 5 mennit. Ma' ro'-berro' tello' asholat. Jhâ' sampèyan entar ka Tegal sabâ, bisa dâri ghu-lagghu sampè' kol 2. Kowat rè. Ma' mon soro abhâjâng 5 mennit ngoca' ta' mampu. Kan pantes èpèlpal paghi' neng akhèrat. Èsoro Jum'at ma' berrâ'i. Padahal masjid la keramik, bâdâ sè mermer. Bâdâ sè kipasèn, bahkan full AC. AC ngate. Sè dhâng-kadhâng abâ' rè, huh, cè' berrâ'ân hadir Jum'at, katondhu maso' neng masjid. Apa polè, wah, seppo la towa sè maca khotbah. Pas serro è masjid, adhu, abit. Padahal Jum'at palèng 2 jam bân khotbah. Sè bisa abâ' ta' pernah. Padahal masjid la keramik. Full AC. Ghentèngnga mapan. Sè bisa ta' mampu neng masjid. Ma' ampunan mon ka Tegal mampu. Padahal tadâ' Tegal sè keramik. È taman apa mon keramik Tegal? Ma' bisa. Jhâ' mon abhâjâng ghun pèra' dâina sè celleng. Padahal pan mon Tegal, rata, Pak, celleng, Pak. Dâri bughi ka pèng-kopèngnga jiyâ celleng dâggi'. Ma' bisa senneng ka Tegal, ma' ta' senneng ka masjid. Ayo pikir. Kenapa? Kesombongan diri. La jhâ' sakènga abâ' pènter asokkor ka Allah, insyaallah ta' berrâ' jhâ' asholat, ta' osa paksa. Kenapa? Bentuk syukur kita kepada Allah. Tamaso' bâ'na, Cong. Pas ollè Siska rè. Dhu, ngoba tadâ' rèng binè' enga' apa abâ', Cong. Du'a ghellu' akennal padâ sepèdana, dè. Enjâ' la jujur bhâi. Mangkana Allah menciptakan dunia itu berpasang-pasangan. Ada pejantan, ada betina. Bâdâ kanan, bâdâ kiri, ada atas, ada bawah, ada laki-laki, ada perempuan. Semuanya berpasangan. Tanda kuasa Allah. Dhâddhi, mon bâdâ ana' pas terro ka rèng binè', la cokop omor. Bâdâ na'-kana' lakè' pas terro ka ana'na tatangghâ. "Pa', ko' ma' terro abhâkalana ana' sè nyama rowa, Pa'?" "Ghellu' ana'na, Pa'. Dhâk-dhâk bughi, Ka'." Alhamdulillah, bârâs bân, Cong. Bârâs, ro. Jhâ' jân ghighiri. Ontong la terro ka orèng, ghi' ontong. Sè palèng palang mon andi' ana' pas ta' endâ' bhâkalan. Sampè' omor 25 èpabhâkalè ta' endâ'. Sampè' omor 30 èpabhâkalè ta' endâ'. Lakona neng kandhângnga sapè malolo. Ghu'-neggu' montengnga sapè, ro. Ini atal bahaim, ada kelainan seksual. Bhuto entar ka psikiater. Bâdâ apa tang ana'? Ma' ta' endâ' abhâkalan. Ma' neggu' bunto'na sapè malolo bhânar. Alhamdulillah, Muhammad Ali Sobri bârâs. Siska bârâs. Endâ', èpabhâkalè, èpakabin, endâ', bârâs berarti. Normal. Iyâ, mon ngoca' rèng lakè' mesti terro ka rèng binè'. Bâdâ kapan ta' sè bhendher ghulâ? Empèyan ma' meddhit, empèyan. Ghulâ bân empèyan nèka bânnè malaèkat. Makhluk rè bâdâ tello'. Bâdâ malaèkat, bâdâ manossa, bâdâ iblis. Malaèkat taat, ta' pernah berdosa, la ya'suna ma amarallahu bihi. Dia tidak pernah durhaka kepada Allah. Kenapa? Disetting taat memang. Malaèkat ta' ngakan, malaèkat ta' ngènom. Kenapa? Memang tidak pernah lapar. Malaèkat ta' andi' bapa', malaèkat ta' andi' mattowa, iyâ pantes ta' andi' dhusa ka rèng towana bân mattowana. Kenapa? Jhâ' ta' andi'. Dhusa la bilâ kapan jhâ' ta' andi'? Ta' andi' mattowa, ngèdhing kabhâr empèyan. Sèra mattowana Malaèkat Jibril? Enjâ' mè' pernah èonjhâng empèyan parkabinan. Adâ' mon malaèkat, jhâ'. Lamaran tadâ', abhâkalan tadâ', itu malaikat. Kita ini manusia. Empèyan lapar, empèyan ngènom, empèyan ngabâs rèng binè' senneng, jujur bhâi. Ta' bisa dâri matana kennal. Jhâ' empèyan ngajhi Qur'an, nyapcap aèng mata satengnga jhâm. Satengnga jhâm ngajhi Qur'an, nyapcap la, katondhu. Tapè mon ngabâs iyâ mandi è songay. Aroko' batas bâto. Ollè bâdâ sè ngodâ mapan, "Ya Allah, sip rè, sip." Can malaèkat ncola ka matana ko' bâgi neng akhèrat. Ini manusia, wajar. Napa salah? Ya manusia memang. Jhât èberri' kasennengngan bân Allah nga' jârèya. Oleh karena rèng lakè' mesti senneng ngabâs rèng binè', bu'-èbu' tè-ngatè mon mandi songay. Abung-labung. Ya, sè bâdâ bâtona, iyâ, mon bâtona rajâ'ân bân montengnga. Jhâ' dhâng-kadhâng montengnga rajâ'ân bân bâtona. Iyâ, bânnya' rèng mancèng è songay. Metter, Pak, mon sè seppo rè. Aro bânnè kakan jhuko', para' nongngep ka songay, ro. Bânnè kèng setruk, ngedrop tadâ' tenaga, ta'. Mangkana dâ' remma èberri' fasilitas bân Allah. Mon bâ'na terro ka rèng lakè', sè binè', mon sè binè' terro ka rèng lakè', ollè. Gimana? Khitbah, lamar kadâ'. Binè' ta' ollè. Pènta ka rèng towana pa-mapan. "Assalamualaikum," pènta. "Iyâ, mon jhâ' bâ' kaulâ, Abah." Dhâddhi, sè dhiyâ. Ko' ta' patè tao ghi' jhâ' sè bâjâ. Nglamar ana'è Abah sè jhennengngè Siska Purnamasari. Ngabâlâ rang-terrangan. Kalau diterima, alhamdulillah. Kalau tidak, saya langsung pamit pulang, Abah. Jur-jujuran dâ' iyâ bhâi la. Cuma langsung rap-nyarap dâ' iyâ bâ'na kakon. Dina ghi' mèkkèr kadâ' kona. Mestinya, kalau orang Batak, apantun kadâ' dhâng-kadhâng. Iyâ, apantun mon rèng Batak, dhâng-kadhâng. Sè mènta ro ghi', cangkaro' cangkacangan. Mon ta' andi' roko', iyâ tang-ghentangan, dâ' iyâ. Salèng pantun, dâ' iyâ. Ghulâ bhâi hadir ka Pontianak kemarin, ka Batak, satu bulan yang lalu, wah, èpantonin. Coba main di YouTube, tatkala Ki Malik turun dari bandara. Toron dari bandara, langsung, bah, Dayak dâteng. Dengan orang Batak, ada orang Minangkabau juga. Ghulâ pas èpajungin, tompang lèma' ghuru paju. Langsung apantun ka ghulâ. Guh, ma' apantun, kan kodhu bâles pantun. Ghulâ ghi' ta' ngarang, Pak. Adhu, ma' apantun ka ghulâ. Wah, marè apantun, pas makalowar kerrès. Ka ghulâ, sial ghulâ. Puh, ma' nang tang carok masè orèng rè. Ternyata kerrès nèka èbâtèkaghi ka kaulâ dengan lafat la ilaha illallah. Èbâdâris la ilaha illallah. Kami terima kehadiran Ki Malik di Batak sekaligus menjadi saudara saya. Langsung ngala' bherrâs konèng, èontallaghi kalabân bacaan shalawat, "Thala'al badru alaina." È bandara nèka. Possa', Pak. Sè mapak nèka possa', luar biasa. Ghulâ ta' andi' santrè, Ka'. Tapè penghormatan orèng luar biasa. È dinna' ko' sè bânnya' santrè rèya. La ta' sala maso' ka jhâlân, è dimma acarana rèya? Bâ'en so' mahoso' neng na', bâ'. Mesthèna mapak ka kèyaèna bân ghellâ'. Tola'an sè mènga' lèngan dâ' maghi sala, sala jhâlân kèyaè. Cong, lakè' binè' dicipta oleh Allah. Lamar. Ketika selesai lamaran, cukup waktu dan mampu untuk melangsungkan pernikahan, ya, langsungkan perkawinan. Normatif, ada KUA. Lah, ini sekarang apa? Walimah, resepsi. Èonjhâng tatangghâ satèya sebagai bentuk persaksian, na'. Bâ'na dâri dimma? Nah, Saudara Muhammad Ali Sobri nèka dâri Wonosari. Èpapaddhâng, èpahadir ka dâ' enna' bân ko', malè sè laèn nganalè. Ya, komandana. Pola lagghu' lan-jhâlânan, pas empèyan nganalè bân Siska rèya sah secara agama, empèyan saksèna. Kan èpakalowar, bân. Cè' ngètek, Cong, ka dâ' enna', Cong. Èkennalè songko'en malolo bân bungli ghellâ'. Ah, dâ' iyâ. Arè, arè orèngnga. Bânnè rèya, arè ma' èbâs-bâs malolo. Arè, pemain lama mon rèya la. Pemain baru rèya. Mon rèya kan pemain lama mon rèya. Mon pemain baru beda, agresif. Jadi ke mana bola pergi dikejar. Agresif, ghi' ghâghâ', fit. Ka adâ' ètabâng, ka budi ètabâng, bal, nyapsap ka gawang èlonca'è. Arè mon ghi' pemain baru. Duh, mon pemain lama. Sè po-seppo rè. Ta' patè nabâng ka bal. Ta' kèra èghâlindhingngaghi bal. Sè ta' èdu-tandu rè sot-kosot malolo. Ca'na bal la, dah, molè ko' mon ta' ètandu'a sakalè nga' rèya. La ta' la ta' patèyan. La, kan arè pemain baru kèdingngaghi, Cong. Ada aturan-aturan dalam permainan ini, Nak. Offside itu ada. Offside rè apa? Iyâ, mon sè binè' ghi' teppa' ta' ollè kapolong, jhâ' kapolong. Kemarin di Besuki ada yang tanya, persis dia kawin menstruasi, terjadi haid. Aduh, pas teppa' ka haid, pura kabin, akad. Iyâ la, Cong. Jhâ' ros-terrossaghi. Mon èpadurus jhâ' offside, bân. Pelanggaran, na', kartu merah. Lah, mangkana bân kodhu tao aturan-aturan, Cong, yâ. Saya tanya'aghi kaadâ', "Bisa enggak, Dik?" Gitu. "Boleh, Kak." Neggu' pèpèna ollè, enjâ' ollè? Iyâ, boleh. Semuanya sudah menjadi milikmu tuh, Kak. Lem-malem, mestè. Mon rè dhin sapa, Lè'? Dhin biyan ko'. Mon rèya, dhin biyan ko', Lè'. Para' kalènger Muhammad Sobri rè. Cocot lebur mon ghi' anyar. Kenapa? Ad-dunya mata' wa khairu mata'iha al-mar'atus shalihah. Dunia itu keindahan. Allah menciptakan dunia penuh dengan keindahan. Allah menciptakan gunung indah. Sampai banyak korban di piramid, itu karena di situ indah. Sudah makan dua korban piramid itu. Tidak lagi ada banyak bunga-bunga yang beraneka warna. Tatkala kita naik di puncak, seolah-olah kita ada yang di paling atas. Lebur, ada bunga edelweiss yang tidak lapuk karena hujan dan tidak kering karena terik matahari. Allah menciptakan sungai indah. Allah menciptakan lautan indah. Sampai di Senggigi, NTB, Bagaimana Kuta Bali sampai menyedot turis asing dari mancanegara, Pak? Saking bagusnya sunrise, ketika matahari terbit, gelombang air di situ. Salman, Raja Salman, loh, dari Mekah. Siapa jubah? Ta' entar ka pesantren, langsung ka Bali. Dâ' emma' ra Salman dâ' ka Indonesia. Ma' pas langsung ka Bali jidâ' rem. Mè' bâdâ nyabis ka Gias, ka Tanjung apa? Adâ', langsung ghibâ ka Bali kabbhi. Omma' nèko bun ghâdhâng ro neng dhisa cè' bânnya'. Dâri lebura Bali. Tapè orèng mon la pas ngabâs rèng binè', jhâu keindahan. Makè la songay indahnya begitu. Tasè' indahnya begitu indah. Tapè bâdâ rèng binè' mandi neng tasè' songay, coba abâs. Pastè ngabâs rèng binè', ta' ngabâs tasè'. Karena keindahan kalah sama perempuan. Anapa ma' nganèka, Kèyaè? Mon Saudara Muhammad Ali Sobri ghi' ngodâ segghut naik gunung karena dia pendaki dan pecinta alam. Mon ghi' ngodâ, Sobri sering memancing ke sungai karena dia senang memancing. Mon ghi' ngodâ, Sobri rèya biyasa ka tasè', melihat keindahan alam. Tapi kalau sudah punya Siska, untuk apa ke gunung? Untuk apa ke sungai? Untuk apa ke laut? Karena pada tubuh perempuan sebenarnya sudah lengkap Allah menciptakan segalanya. Nong-ghunongnga bâdâ. Sè po-seppo mèkkèr, "Adâ' rèya tang dhi' la ghunong." Ya, cè' rosak dhibi' bân biyân. Songayya bâdâ, masa' bân ta' ghunèng ghâjâu? Lengkap è dâlem. Lengkap bân bu-rombuna è dâlem jiyâ la. Dengan sawah ladangnya lengkap. Mangkana dâ' remma, opènè rèng binè' mon terro ghâghâ'â. "Nisa'ukum harsul lakum, fa'tu harsakum anna syi'tum." Perempuan kamu itu sawah ladangnya kamu. Mangkana mon tegghâl sabâ rèng binè', ya datangi, garap. Sabâ' mon tegghâl sabâ ta' toyè ngo'-congo', rombu, Pak. Ya mon rombu tanggung jawab bâ'na. Rao dhi' ini saghuni. Mon tegghâl ta' ètemmo lokè'na ka bârâ' ka tèmor rèya dâ' remma. Bâ marè kabâlâ, arè Qur'an, Cong. Mangkana dâ' remma, Cong. Ma' bu'-kelbu'ân masih neng masker. Garap. Dâ' remma carana aghârâp, "Fa'tu harsakum anna syi'tum." Boleh-boleh saja. Ada yang bermakna anna itu fi ayyi waqtin syi'tum. Èghârâp bilâ bhâi mon la akabin, boleh. 24 jam boleh. Ghu-lagghu oke, bâkto duha oke, bâkto istiwa dhuhur oke, asar oke. Sabâ' pajhât lakar nè'-binè' rè kodhu sabbhâr. Karakter rèng lakè' ta' padâ. Bâdâ sè senneng ngantem bu-subbhu rowa. Abâk buru rowa orèng adâ'. Jhâ' yang-sèyang adhân-dhândhân, aparfuman, alipstik, dhi. Ta' èghu'-tegghu' rè. Sala dung-tèdungan lem-malem la dasteran la ngèddhâ'â, ya èrangka'è bân sè lakè'. Apa dâ' remma berka'? Ghellâ' ko' adhân-dhândhân ta' èghu'-tegghu', ya ko' la ter-daster nga' rè bân ghi' kangko'. Ta' osa ngoso' nè'-binè'. Adu'a bhâi ka Pangèran, "Ya Allah, ma' èberri' lakè' ap-sa'ap abdhina, Ghustè. Mon ta' malem ta' ghâlâtèng orèng rè dâi." Fi ayyi waqtin syi'tum, boleh. Halal. Sabâ' karakterra ta' padâ. Bâdâ sè senneng bâkto-bâkto duha rowa. Sè binè' entara ka pasar, ghi' ètarè' ka dâ' la rosak polè. Bâdâ sè dâ' iyâ. Bâdâ sè senneng istiwa. Nyer-ngènyer atè, apa, nas-panas arè rowa. Jhât senneng sè jâng-ojâng ngajhi bâdâ sè dâ' iyâ. Dinah la, rèng binè' neng-neng bhâi. Ghânjhârânna sowarghâna bâdâ sè lakè'. Ada yang bermakna kaifa syi'tum. Kaifa itu artinya apa, Kiai? Metode, gaya. Gaya bagaimanapun boleh. Mon la akabin. Di tafsir Quran itu min qiyamin. Pola mè' kasokan dengan gaya berdiri, boleh. Mè' kasokan jeng-manjeng. Mè' sambi ko'-roko'na, bân. Saya jamin, tompes bân bir-bibir bân dâ' sakalè dhâggi'. Au qu'udin, atau dengan gaya duduk, boleh. Awidtija'in, terlentang boleh, napang boleh, nongngep boleh. Ada 360 gaya variasi. Engko' andi' bukuna, Jong. Saya punya buku dan kitabnya. Engko' ghi' mampu mencoba 172 gaya. Ri' bâri' engko' sala gaya sakè' bâng-ghibâng. Lèma' arè ko' sakè' onjhângan sala. Mè' bân ngènjhâma ya catet nomer telepon ko'. Kaifa syi'tum. Ada yang bermakna fi ayyi wijhatin syi'tum. Dari posisi arah mana saja boleh. Lah rèya, arè bhuto tafsir ya. Arah rè artèna, Cong, adâ' budi. Ya. Dari depan oke, dari belakang. Ente, tapè jhâ' bân soro bân nafsèrèn, bân. Nyamana tegghâl sabâ', sè èghârâp pagghun tegghâl, kènga'è. Apa tegghâl rèng binè'? Mahallu zar'ikumul walad, tempat memproduksi anak. Itu ladangnya. Posisi dâri adâ' ollè, dâri budi ollè, tapè pagghun tegghâl sabâna. Jhâ' ngala' kalokè'an sè laèn. Jhâ' kabâlâ engko' dhâggi' bân. Arè ko' kodhu jellassaghi, sabâb rèya arè kètab rè. Empèyan, ghulâ ta' yakin empèyan mondhuk polè pon sè po-seppo rè. Dhâddhi maksodda paham, ya? Sè po-seppo. Dhâddhi pagghun tempat memproduksi anak. Ghânèka sè ollè, coma arahnya saja beda. Dari depan, belakang boleh. Nah, ma' ghi' kèr-mèkkèr, mènènga sè ta' paham. Pon. La duwâna ka engko' dâ' remma. Arèya mon terro andi' ana'. Kodhu ghârâp. Mon bâ'na ta' ghârâp, ta' andi' ana', jâ. Karena proses kejadian manusia yang ketiga, "Summa ja'alnahu nutfatan fi qararin makin." Kemudian Aku ciptakan manusia itu dari apa? Ja'alnahu nutfatan, dari sperma. Nabi Adam dari tanah, tapè mon ko' bân bâ'na terro andi'â katoronan, min nutfah, dari sperma. Fi qararin makin, yang tertampung dalam rahim perempuan. Lewat apa? Lewat proses perkawinan. Dhâddhi, mani rè bisa dhâddhi ana' mon maso' ka rahim rèng binè'. Mon empèyan ta' akabin, mani malolo, ta' bisa. Pakalowar pon dhi, maghi sè drijèn dhin biyan. Pagghun ta' bisa. Satèmbhâ ta' ghârdhin biyan. Iyâ, molaè SMA harus sampè' omor bârâmpa, ta' bisa. Tapè mon akabin, Jong, satu sel saja. Sperma kamu itu kalau sudah keluar, itu kan lahzatan. Dras, dras, dras. Engko' nèngghu nèng Qur'an, ma' bisa dâ' iyâ, iyâ. Ma' nga' rowa mon mani, kenapa? Ternyata, "Ma khalaqta hadza batila." Allah menciptakan sesuatu tidak ada yang sia-sia. Manina rèng lakè' ro-ngarowa, nabrak das nga' rowa, karena rahim perempuan ada tutupnya. Yang tidak bisa terbuka tutup itu kecuali dengan jalan sperma yang nga' rowa. Das, das, jedot, buka, Pak. Mangkana mon ghi' ngodâ kabânnya'an andi' ana'. Kenapa? Karena keluarnya santa'. Beda dengan sè seppo. Mola seppo ta' kèra, ta' kèra andi' ana'. Arapa? Ta' jeddhâdhân dâ' iyâ la. Aghili biyasa rowa gumma. Iyâ adâ' ta' nabrak, gumma lèng-lèngnga PDAM rowa nga'. Èpalowa polè dâ' iyâ. Tomo ghi' ngodâ nga' bân ghi' andi' ana'. Das, terbuka, das, satu sel saja masuk. Menggelantung dalam rahim perempuan. Jiyâ sè èkoca' Al-Qur'an, "Wa khalaqal insana min alaq." Allah menciptakan manusia itu min alaqin, dari sesuatu yang menggelantung dalam rahim. Terros alèng-lèng. Alèng-lèng, alèng-lèng, dhâggi' tageppok dengan indung telur perempuan. Yang namanya perempuan pasti bertelur. Rèng binè' ada indung telur. Sel itu masuk tageppok bân indung telur, cekka'. Ta' bisa, cekka'. Terros, embrio kehidupan. Jhân rajâ, jhân rajâ, jhân rajâ. Enga' jempol bhâi enga' rè. Modâl rèng binè' la. Yang asalnya rahimnya tidak ada barang, tiba-tiba ada barang. Terros jhân rajâ nga' tellor, modâl. Periksa ke dokter, "Kenapa, Dok, kok pucat terus istri saya?" Tegghu' bân dokter, "Mana suaminya?" "Sini." "Selamat, Pak, Anda berhasil." Nah, berarti. Dhâddhi mon rèng binè' indung tellor. Sè andi' tellor rèng binè'. Mon rèng lakè' ta' andi' tellor. Dhin embiyan ghânèka lor-telloran. Jhâ' pateddhâs, jiyâ. Tadâ' ra'-mèra'na, jiyâ. Kalenger mè' mungkin yang pècè', boy. Itu namanya kompresornya embiyan. Mon terro sè cerdas, lakukan hubungan jima' mon la padâ terro, Cong, yâ. Mon enga' bâ'na ghi' bisa, karena bâ'na ghi' anyar. Padâ terrona. Sè lakè' jhâ' terro, sè binè' jhâ' terro. Lakukan, segera lakukan. Kenapa? Anaknya itu akan cerdas, dinamis, bhâjjheng lakona. Rèpot sè abhâreng terro rè rèpot. Ya, seppo-seppo ngadhu rèpot la. Sè abhârengnga terro rè rèpot. Dhâng-kadhâng sè lakè' dhâng terrona, sat, dhâng dâtengnga terrona. Sè binè' dhâng paèn. Dâ' remma, Lè'? Capè' ko'. Marè saya ta' marè ko' ghi'. Lha, cè' terrossaghi, jhubâ' jiyâ la. Ollè nemmo ngajhi. Pas ghi' arangka' sè lakè', mara la, Lè', do, do. Ah, lo'-lo'an nemmo ngajhi, Pak. Otabâ dhâng-kadhâng sè binè' dhâng terrona. Sè lakè' tapantang ngèdhâ la capè' la marè alako yang-sèyang namen belta. Sè binè' cè' terrona pas ètandu' sè lakè'. Bârâmpa arè, bân? Pamoloppa ka engko'. Bâllung arè, bân, neng-neng malolo. Pas èkatoju' sè lakè', la wat-towata sè lakè'. Palang, potong, potong, wong arè walè' deh. Jârèya mon èros-terrossaghi, lènglang ana'na. Bhender ngadhep ka bârâ', kèng jhâlân ka tèmor dhâggi' ana'. Apa polè padâ ta' terro, bân? Ollè ta' nemmo lako, ro. Ojhân molaè ghu-lagghu, la. Ma' nemmo binè, dung-tèdungan. Pas èghârâp. Bânnè ollè terro, ollè ta' nemmo lako. Jârèya mon dhâddhi ana', biyasana ana' du-katonduwân. Èpasakola ajhâilân è bangku, Pak. Sè èlangghâr malekko' neng paimaman, aro berarti rèng towana ollè jhât-ta' manjhât. La, mon terro sehat dâ' remma, na', catet, Cong, ya. Ada jamu. Bâ'ân nyarè kopi Arabica. Kèdingngaghi, ya. Sia, ya, siap, siap, serius, ya, na'. Kopi Arabica, na'. Bânnya', èkawa ijin dhi bânnya'. Sabâ' ka gellâs, na' rè, Cong. Kopi, satu sendok saja. La, coma camporna, na', tellorra puyu. Sè kènè' ghemmek, wa. Bâ, ma' puyu kè, ma' ta' tellorra bânnya' bisa, bâ. Mara sè endherrân, ètellangaghi, na'. Sampèyan coba nèngghu neng kètab Jami' Hayawanil Kubra. Puyu itu luar biasa, Pak. Ghemmek nèka luar biasa. Sè laèn ghi' ta' merrè, coba abâs bân lagghu. Kalakowanna ghemmek. Ghu-lagghu, pèttong kalè merrè, rana. Artèna kerrep pangantemma. Bân san-mèsan kerrep. Dhâddhi ngala' tellorra puyu, tapè bâdâ syarat, na'. Syarat palèng sakonè' tello'an, kèdingngaghi angkar, ya. Normal papètto', Ra'-mèra' nomer palèng bânnya' 11. Coba ko' ngolang, palèng sakonè' bârâmpa? Tello'an, ya. Normal papètto'. Palèng bânnya' 11. Jhâ' lebbi dâri jârèya. Palèng ngala' pètto', ya pètto'. Palèng ngala' tello'an, tello'an. Mon lebbi dâri jârèya, tadâ' khasiatta sakalè. Ya, katakan tiga dulu, tiga. Sabâ' pas bâri' aèng anga', enga' sè ghâbây kopi, ro. Sat. Coma bânnè ghulâ, na', siapkan madu asli. Carana ghulâ ka kanan, Cong. Mon ka kiri, dâ' khasiatta. Pèttong kalè, srat, bismillahirrahmanirrahim, srat, duwâ', tello', empa', pèttong. Makalèbât tamoy bân ngorok, "Assalamualaikum." Lèma' terros, ennem, pètto'. Lah, mon la pètto' ambu bân, "Waalaikumsalam." Sabâ' mon pabâllu' adâ', Mas. Ghulâ napa bâllu' dâ' khasiatta. Kotèka'na nga' rèya. Srat, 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 minum. Satu minggu dua kali. Rabu malam Kamis, kèdingngaghi ya. Kemudian Jumat malam Sabtu. Du kalè. Mon la du kalè bân nginum, coba lakukan Anda kumpul dengan Siska. Buktikan bedanya. Pria punya selera. Wah, sara'an bân ghâghâ' hitam mon dhâ, Pak. Kan cangko' sè bherri' rè laèn, Cong. Sè binè' ro la, "Lo, napa na' kènè' kè kobâ' dâ' karajâ', dâ' iyâ malolo orèngnga." Bâdâ ca'-kocè' malolo bân sè binè' rè. Bân ghulâ èberri' ghânèka, bân dâ' mon ca'-kocè' binèna. Èberri' ghânèka bân ghulâ. Dârâs, dârâs, pèttong kalè dârâs, dârâs, pèttong kalè èberri'. Ya, ènom. Kopi Arabica dengan tellor ghemmek, ya. Rus-durus. Namoy ka bengko, sè binè' oghullu'an kembung. Kè, èberri' napa lakè ghulâ? Arapa? Enga' bârâkay mangkèn, Kè. Merrè molo, ngettè', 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 merrè polè, ngettè', ngettè', merrè polè. Oh, merrè tellor ghemmek jârèya sèngko' pèkkèr. Jang, bân mon ta' paham, nelpon ka engko'. Tanya, "Kè, dâ' remma pon ghemmeghâ kèya, dâ' iyâ?" Kol 7, kol 8 sèyang, yâ. Dâgghi' pon kol 12, dâ' pon dâ' remma pon kèya, adhu, tangèdhâ kok la, Cong, dâ' iyâ. Nah, sè laèn dâ' iyâ kèya. Mè' nya'-tanya'na ghânèka, kodhu mon sè po-seppo atanya. Sabâ' mon pèyan neng-enneng malolo, ingat loh, di luar banyak saingan. Sè binè' dâ' iyâ kèya, monoton dengan satu gaya, monoton dengan satu variasi. Sè lakè' korang kerrep, terjadinya perselingkuhan yang banyak di situ, di pengadilan. Kenapa banyak perceraian? Paling daftar pertama selingkuh. Kenapa selingkuh? Perempuan banyak salah berdandan. Kadhâng-kadhâng rèng binè' ra dandan mon bâdâ parlona tatangghâ. Kebbiyaghi jiyâ la, lipen, beddhâ', parfum, sè tao tatangghâna ka din-raddhinna. Sè la neng è bengkona bân lakèna, daster sè la buk-dhâbuk rowa sè èangghuy. Kotangnga iyâ sè komiti Indo sa'-paksa'aghi. Sampè' sè lakè' ngoca', "Ya Allah, ma' enga' sè ta' teppa' ka bâddhâna rè lèlè'." Ghujur ka bârâ', ghujur ka tèmor. Can sè lakè', "Tsunami, tsunami, bânga' rè lèlè'." Dhu bilâ sè senneng, mestèna. Siska, kèdingngaghi, Cok, Bing. Mon bâdâ sè lakè', yâ, adhândhân. Muhammad Ali Sobri. Lipstik jâ' angghuy lem bengko. Parfum jâ' angghuy lem bengko. Sehingga tatkala suami masuk, aromanya menyengat ke mana-mana. Sampè' sè lakè' takerjhât ngabâs bibir sè binè', "Ya Allah, sih, ada buah naga di hadapanku." Mon la bibir kocca' buah naga, kan apa èkombi' berarti mon ngajhi. Jâ' neng dâpor malolo. Dâmma, Lè', dâpor, Ka'. Dâ' enna' ra, Lè'. Ah, ta' marè, yâ, sa'-massa'. Bâ'na ka dâ' enna'. Salèntar ka dâpor, "Ya Allah, mènga' Bu Tomang bibir, Lè', dâ'." Sapa sè ngejjhep Bu Tomang? Mangkana dâ' remma. Paraddhin. Sè nomer dua, pabânnya' ibadah, yâ, Na', yâ. Dulu kamu di mana? Dari mana dulu? Sekolahnya di mana dulu? SMA Tenggarang. Kalau subuh, ini masjid di sini. Kalau ada bunyi, "Shalatu wassalamu alaik," cek aja. Bangun, mon sè binè' tèdung, dhek-dhek, bân Siska, "Bangun, Dik, bangun, yuk, sholat." Akalèya' Siska capek lo, Kak. Ayo bangun. Dhunnya akhèrat ko' bân bâ'na, Lè'. È dhunnya bâ'na tang binè, di akhèrat kelak, wallahi kamu lo yang paling cantik di antara deretan bidadari di surga Allah. Ayo bangun. Capek ko'. Du kalè bâ'na ngantem malemma. Bâ iyâ padâ, Lè'. Engko' enga' sè èlang ghi' monteng jâ-kajâ. Pèkol pas Siska jâ ka jeddhing, la car-kacaran Siska. Capek, Kak, cellep, Kak, cellep. Pas toron Siska, "Kak, demi Allah ghulâ senneng dhi' lakè empèyan. Ternyata kau laki-laki yang tidak mencintai keindahan tubuh kaulâ, Kak. Tapi kau tuntun aku istrimu menuju surga Allah. Kau tuntun aku mencari ridho Allah." Pas sè ghellu', Pak Muhammad Sabri, koto'è, Pak. "Cintai aku karena Allah, Kak." Pas ciom pèpèna Sobri, "Sayangi aku karena Allah." Pas èrekkep, mèrè polè è jeddhing. "Abah, ca'na solat, Kak?" "Enjâ', Lè', nutut, nutut, ghi, Lè', nutut." Tello kalè samalem. Adâ' lo'-lo' Sobri sè la ngimami solat. Asubuh. Allahu Akbar. Can mattowana ma' adâ' iyâ bâbâjâng Sobri. Karè pacobana palèng ghânèka pon, Pak. Nah, dhâddhi korang tellor ghemmek kamu ngajhi. Ya sudah, gitu aja. Ko' ghemma' dâ'-kandâ'ân sè tèkèna, èceppo' covid dâ' orèng nga' sè sompek kabbhi. Nga' sè sossa kabbhi. Bâh, tompes kegiatan ceppo' covid. Maghi kèyaè salèng telpon, "Dâ' remma, bâdâ onjhângan?" "Adâ'," èko. "Tadâ' tamoy?" "Adâ', ghemmet dâ' sakalè." Ècapo' covid nongngep ka kabbhi, Pak. Mon ghulâ bânnya' pasaran. Ghulâ è nalèkana ka'anto sobung, onjhângan, ghulâ ka Madhurâ. Sabâb Madhurâ nèka tadâ' covid. È Sampang sobung, ma' ta' adâ', ma' bâdâ cè' tandhâ èparèksa rèng Madhurâ. Cè' tandhâ, iyâ ta' ètemmo jâ, temmo nongngep, matè, matè, matè dâ'. È Sampang nèka, Pak. Molaè pasa'an tuh cè' pon konjhângan, hol bhuju'. Sabel tangghâl 5, ghulâ ka'issa' pon. Posa' konjhângan. Ghulâ sè ngangghuy masker, ella kaghellâ' neng Sampang ghulâ ngangghuy masker. Napa kè ma' ngangghuy masker? Iyâ. Ta' osa ngal-bângal, bân ko' tako' ka virus, kèng ko' maskerna. Kenapa? Karena saya sudah di pentas. Orèng bâk jhâu bukka' masker pidato. Tapè ghulâ sampon toron dâri pentas, ghulâ ngoca', "Bhâten, yâ, ta' osa salaman." Rèng Sampang, Pamekasan nèka kan sanèka, aghelluk-aghelluk kakè. Enga', social distancing dijaga. Mangkana ghulâ toron, pas nèko pèssè kabbhi orèng. Acabisâ, Kèyaè. Sabâ' ka dus, yâ. Kongko', orèng bâdâ dus bânnya'. Bhunten, Kèyaè, acabisâ abdhina. Pas nyèyom tanang. Iyâ, ta' arapa la. Sè neggu' pèssè bhâi sè acabis, kongko'. Mon sè ta' neggu' pèssè ta' osa. Arè madâteng Covid dhâghun pèra', kongko'. Alhamdulillah, pas salaman kabbhi sè dhika bânnya'. Enjâ' rèya salamet, tadâ' apa-apa. Moghâ-moghâ rajâ manfaat. Sanèka bhâi ghi, Pak, ghi. Empèyan ter lanjhâng omor. Empèyan ter ghâmpang rejhekkè. È dhunnya apolong, neng akhèrat ter padâ èpapolong sowarghâna Allah. Saya kira itu yang bisa kami sampaikan. Kurang lebihnya mohon maaf. Hadanallahu wa iyyakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.